Añárar bútore eén eén hodún lidar asé, zattún lidar bana foittó, te lidar no bono. Bidiyó gán saizo ar hotágin fúnizo. E histori gán añára fottí ekzonor zindigi loiyóre dizarv gorí. Añára beggúne hoói fari, raza óiye dé bak. Duniyai foida óiye lóti murár raza óiye dé bak. Ebaror mazé añára bagoré rari félaiyum. Bagor zagar mazé hókumot goríbolla hoiyóre añára ar uggúa manúic tuli diyum. Útunor mazé ítarar fáisala yían, disícon yían fottí ekzone esep goijjé. Tará disícon yían esep gorí baade abar sinta goijjé dé, murár mazé hon januar uggúa bicí espart, hár ekkán jinícor mazé espart. Útunor mazé dekédde bandor murár mazé bicí espart, lorasora, acá zaba, fottí ekkán jinícor mazé bandor espart yíanolla bóli raza ham bandororé gosái di. Tará mujilís céc óiyoré zar zar zagar mazé te te za de abostar mazé uggúa sóolor sóore uggúa cíyailla loi giyói. Útunor mazé sóol íba zaiyóre bandororé bisar diyé dé ki buli hoilé, "Sáb, raza sáb, añár sóuwa uggúa cíyale loi giyói, one ekkená gorí aiyó." Útunor mazé bandorottú afkós za forer kiyólla buli hoilé, íbaré raza ham gosái diyé dé yíanolla buliyóre. Útunor mazé bandor hoódde aiyó, aññí ódde miliyóre zai. Bandor giyé, bandor zaiyóre sóole sóore dahái diyé, útu hoódde cíyaille añár sóuwa loi giyói dé. Útunor mazé bandor hoódde, "Thík asé, cómoccá nái, tuñí iyór mazé tíyo, aññí tuáñr sóo aní di." Eén hoiyóre bandoijja giyé, bandoijja zaiyóre e gasóttun e gasót, e gasóttun e gasót, fottí uggúa gasór mazé foldhai foldhai táikke. Útunor mazé sóole dhak mariyóre hoódde, "Tuñí e gasóttun e gasót, e gasóttun e gasót foldhai foldhai táile noóibo. Tuñí foldhaite foldhaite añár sóuwa cíyaille hái felaibó." Útunor mazé bandoijja ze juab fán diyé, juab yían loiyóre añára koumor zindigir mazé hazot aibó yíanolla bóli mesej yían diya foredde. Útunor mazé bandoijja juab dedde, "Añáttun zuddúr kepasiti asé, aññí úddur kucíc gorír. Tui saá añár uzu, aññí ki boói táikki náki tíai táikki? Añár bútore zuddúr taakot asé, úddur fóijjonto aññí kucíc gorír, tuáñr sóo basai faron ar nofaron yían añár ham noó. Kintu añár bútore zuddúr kepasiti asé, úddur aññí kucíc gorír." Útunor mazé sóole báfiyoré hoódde, "Noó ki ré, bandoijjattún zuddúr kepasiti asé, úddur añár sóore loibolla hoiyóre kucíc gorír. Kintu kucíc gorá yían hazor mazé nuaiyér. Kiyólla buli hoilé, ron zagar mazé kucíc gorédde yíanolla buli." Yíaiyó añárar koumor mazé, añárar susaitir mazé, añárar cómazor mazé, añárar bútore eén eén hodún lidar asé, zattún lidar bana foittó, te lidar no bonodde óile, zibon bór zodi foldhadde óileyó, añárar cómazor mazé ek zora borabor bála kessú gorí nofaribó. Bandoijjaré raza bana diyé fán, e gasóttun e gasót, e gasóttun e gasót foldhai faribó dé, bosór foldhai faribó dé, Ruáingga koumolla kessú gorí nofaribó. Yíanolla bóli añára beggúnottún mili zuliyóre hon lidar gó añárar koumolla bála gorí faribó, hon manúic koumor lidar bonedde óile añárar cómaz bodoli faribó dé, añárattún endilla uggúa lidar fottí ekzonottún tuaiyóre tulonnán behétor bicí. Bandoror moton lidar házar házar táki faribó. Already asé añárar refuji kempor mazé bandoror moton lidar. Kintu e gasóttun e gasót, e gasóttun e gasót foldhai faribó dé. Nizor koumolla bála kessú gorí nofaribó. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.